Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ syelilika mwendo wa saa 3:30 sya wĩoo masaa ma Africa ya umĩlonĩ wa sua. Nĩenda kũkethya na ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ na wĩkwatyo kĩwĩoo kyaku kĩndĩ na kwĩthĩwa kĩ kya kwaĩla. Sharon Ndinda nũkũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na nĩ katĩ wa ala tũkũmbanĩsye kĩwĩoonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ndongoi ya Azimio Raila Odinga kũtĩsya ũmbano ũla wĩvanĩĩwe ũmũnthĩ Kamũkũnji. Kalonzo Musyoka kũumanĩa kĩko kya volisi kũtũmĩa vinya mwingĩ kũmbũkya ene nthĩ ala mekũandamana. Maũndũ o ta tene kũlikĩlwa Masakũ kumana na maandamano Mombasa, ene nthĩ maivalanw'a nĩ volisi maiandamana. Na Mwengi Mutuse kũweta atongoi ma Azimio maũngamĩe wanangĩko ũla ũkwetwe nĩ maandamano. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye na tũiatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Sorry. Ndongoi ya Azimio One Kenya, Raila Odinga, nĩ watĩsya ũmbano ũla wĩvanĩĩwe kũtwaĩĩw'a kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ũmbano ũla nĩ wa kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya oyu ya Kenya Kwanza. Aineena na andĩki ma maũvoo kwĩ ũmũnthĩ, Odinga nĩwaweta kana ĩtambya yĩu nĩyaĩlĩte na nĩ ya walan'yo mũseo ĩtina wa kĩla waweta ta ũsukĩsw'a kana kwĩ na walan'yo wa kũnyamasya na kũvithũkĩa ala mekwĩsaa ũvika ũmbanonĩ ũsu. Benjamin Mwaka nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. Raila Odinga, na ũla kwĩ ũmũnthĩ ũkwĩkwatĩaw'a kũtongoesya maandamano ma Ilovi, ndaneyumĩlya kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji kumanwa na kĩla waweta silikalĩ yĩ na ĩvango yĩseũvye nesa ya kũaa aatĩĩi na atongoi kauta ma ũlei kwĩsĩla maovisa ma volisi. Late last night, we received intelligence of a most heinous plan by Kenya Kwanza to ferry armed goons who would attack peaceful attendees of our rally in Kamkunji. These goons had expressed orders to shoot directly into the crowd while enjoying police protection. Armed goons have this afternoon descended on Kamkunji grounds and shot indiscriminately into the crowd. Police have used water cannons to disperse those peaceably assembled there. In order to protect our people and avert more injury and loss of lives, we have taken the strategic decision not to proceed with the rally at Kamkunji grounds this afternoon. Raila noweta mũkulũlo wa maandamano mavyũ ũla wakũsĩĩwa ikono kauta sya nthĩ nĩũkũendeea na savalĩ ĩyĩũngama kũvikĩa ĩvindanĩ ĩla President William Ruto ũkwĩtĩkĩla ekyetheka mwĩao ĩmbya ũkolany'o wa koti. Kelĩ, kũkony'a ũlei ũnyuvinĩ wa makomishona eũ ma IEBC, o ũndũ ũmwe na ũthasyo wa ayumbe na syama syoo kũthũkũma iteũlikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ. There is no moving on until Ruto comes out loud and clear with the need to have a bipartisan reconstitution of IEBC, reinstatement of the fired IEBC commissioners, until he commits to respect and stops interfering with other political parties. It will be trial by fire many times, but we have been through trial by fire before. So we soldier on. As Kenyans, we have a duty to liberate ourselves as we have always done. It has never been easy. It will not be easy, but it has to be done. Kĩĩ kĩendee nthĩnĩ mwa President William Ruto ndanekũnya na kũneenea maandamano aa ma ũlei ĩvindanĩ yĩla kwĩ ũmũnthĩ wakwata ũeni President wa Iran, Ibrahim Raisi, ateo masipa make mbungenĩ matongoew'e nĩ mũyumbe wa mbĩla ya ĩũlũ Geoffrey Ruku nĩmenda mbunge ĩkalĩle kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa kũlũnga maandamano ũla wĩ mbee wa mbunge oyu, no kana kũsiĩĩa syĩko sya wanangĩko ta ila meũweta sya kũsĩĩwa ũmũnthĩ. For us to have politicians in future who will not destroy our infrastructure, and if they do, they pay for the destruction. That's why we have to enact this registration. I call upon the Speaker of the National Assembly and probably the related committee, even if it is calling for a special sitting of the National Assembly, so that we can be able to debate about this piece of law, we ensure it is enacted as quickly as possible. Ruku e mwamba na ayumbe angĩ kauta ma Kenya Kwanza nĩmaumanĩa wanangĩko wa malĩ ya mwene nthĩ, na mũno mũno ũla wakũsĩwa lelũnĩ wa Expressway Mũlolongo nĩ kauntinĩ ya Masakũ, vala mathingĩlĩla no nginya silikalĩ yĩthĩwe na ũtonyi wa kwosea matambya ma kĩ-mĩao andũ onthe ala meũtwaĩĩsya maandamano ma wanangĩko. It is just a matter of Raila Odinga trying to measure his power. We have agreed he is a powerful man. He can say this country to go for a holiday and it goes to a holiday. But we want to appeal because we cannot say that we can continue the way we are continuing. The convener of any demonstration or peaceful demonstrations has to carry that liability in case of any damage of property, loss of lives. Vandalization of infrastructure within the express railway, an installation that Kenyans spend too much money putting up, that cannot qualify to be within the armpits of picketing and the demonstration. We want to ask the Inspector General of Police if he is unable to protect the rights of business people against those that are picketing, then he should say so. We from the political class, we will begin to ask our supporters to protect themselves. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. O kavindanĩ kau, ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaumanĩa vanene ĩtambya ya maovisa ma volisi yĩla waweta ta ya kĩnyamũ ya kũnyamasya ene nthĩ ala me maandamanonĩ, vala mũndũ ũmwe wathwa na atiwa nĩ thayũ kũya Emali na angĩ kauta kũkwata maũmĩsye. Kalonzo nĩwakũlya volisi maikaathe kana kũũmĩsya ene nthĩ kwa kũkĩlya wasya ĩũlũ wa akĩĩo. Ĩngĩ Kalonzo nĩwaweta kana nũndũ maandamano ma ũmũnthĩ kũya Wote nĩmalikĩlwa, nĩmeũvanga mũthenya ũngĩ wa kũandamana ngalĩkonĩ isu sya Wote. Caleb Kyalo, mwandĩki witũ wa maũvoo. Masaa ma kĩokonĩ, nzeve mũsyĩnĩ wa Wote yĩ ya wia. Asikalĩ makĩova kĩkosi kĩwanzanĩ kya Ũnoa na isio ingĩ vaa mũsyĩnĩ wa Wote, ũu w'onthe ne nzikayo sya kũĩkĩĩthya kana vai ũmbano wa maandamano wĩtwaĩw'a. Kũka kũvika saa 5, maũndũ mambĩĩsya kũnyunga nduthĩ. Volisi syambĩĩsya kũtw'ĩkya nzeve ya kwĩtĩsya methoi, kwĩkĩa ene nthĩ wia ala meteelete ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ĩthaũ ya mbaka na mbĩa katĩ wa volisi na mwene nthĩ yaendeea mwendonĩ wa saa 6, ene nthĩ makĩkwatya mwaki valavalanĩ, volisi nasyo iyũka ivosya na ikĩtw'ĩkya nzeve ya kwĩtĩsya methoi kana tear gas. Na ĩndĩ mwendonĩ wa saa 7, nguthu ya Kalonzo yavika mũsyĩnĩ wa Wote. Ene nthĩ namo mongela na kũkwata vinya. Kĩkosi kya ndongoi ĩno ya Wiper nĩkyasiĩĩwa nĩ maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya ũmbano Wote. Ĩndĩ mũkaawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Kathonzweni, Kalonzo nĩwaneena na andĩki ma maũvoo na vala watũla mũtĩ volisi kwa kũtũmĩa vinya ũndũ vataĩlĩte. We thought Wote was going to be even more peaceful. But on the contrary, the police decided to use excessive force. And we realize this excessive force has been used everywhere today. We cannot have a country where men and women bearing arms use them against innocent citizens. Kumana na livoti imwe ila syumĩte mũsyĩnĩ wa Emali na vala nthĩnĩ wa maandamano ala matwaiwe ũmũnthĩ ũũ mũndũ ũmwe wasya thayũ, Kalonzo nĩwaumanĩa kĩko kĩĩ. We are told that we have lost lives in Mlolongo, we have lost lives in Emali, And surely this cannot be acceptable. I think we also made it plain when we issued the last statement, which was read by the Honorable Martha Karua, that individual policemen and women who use excessive force will be held liable individually, and Kenyans are asked to take stock of those excesses. Nĩwaweta kana maandamano ala matwaiwa ũmũnthĩ ũ Kenya nĩ wonany'o wa kana ene nthĩ nĩmanoetw'e nĩ ngalama ya mĩkalĩle ĩla yothotheewe nĩ koti mwingĩ. Swala hili ni la nchi nzima, and we want to tell our people to remain vigilant in defense of the rule of law, in defense of the constitution. And maybe, maybe, just maybe, those with instruments of power will see the need to honestly and sincerely put everything on the table. Ndongoi ĩno ya Wiper nĩyaweta kana nĩmatĩĩsya kũthi Makĩndũ na Emali kũla mevanĩwe kũvika ũmũnthĩ ũũ, na kũweta o mĩtũkĩ nĩmeũvika isionĩ ii na kũvulana na mwene nthĩ. Na polisi walikuwa wanatungojea Mukuyuni, alafu Kaiti River. They didn't want us to get to Wote town. Kwa hivyo tumetimiza ahadi kwa watu wa Wote kwamba tutakuja na tumefika. Poleni kwa kupigwa tear gas. Ĩndĩ mũsyĩnĩ wa Wote maũndũ matiiwe me katĩ wa volisi na mwene nthĩ, na vala mwene nthĩ wesa kwongela vinya na kũsinda volisi, maovisa ma volisi makĩlasimĩka kũsemba makĩĩte nguthu nene ya ene nthĩ. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, vilingi wa maũvoo kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Kũngĩ, ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ nĩmeethĩwa mainenga maovisa ma volisi ĩvinda yũmũ kwa kwĩthĩwa maakany'a myaki malelũnĩ na kũvinga malelũ kauta ma kumaalũka na kũlika taoninĩ ya Masakũ. Maũndũ ma ũtandĩthya nĩmaũngama vamwe na ũkui, ene nthĩ maikĩa kwasya malĩ yoo. Daniel Mwongela nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Masaanĩ ma mũthenya mũsyĩnĩ wa Masakũ. Vaa maũndũ ma kĩla mũthenya nĩmaũngama vyũ, ene nthĩ ala meĩ na ũthatu maivinga malelũ ala maumaalĩte mũsyĩnĩ ũũ wa Masakũ na kũtambaĩkya maũndũ ma ũtandĩthya na ũkui. Kuma vu, ene nthĩ maisembany'a na volisi kĩla ngalĩko, namo volisi mailasimĩka kũtũmĩa nzeve ya kwĩtĩkya methoi, o ũndũ ũmwe na kũtũĩkya isasi kĩsevenĩ. Ene nthĩ maikwatĩanĩa kũvinga lelũ syonthe ila syumĩlĩte mũsyĩnĩ wa Masakũ, na ĩngĩ kũnyaĩĩkya mbua ya mavia vala ngalĩ kauta na malĩ ya ene nthĩ yethwa yanangwa. Ũu w'onthe ũũka ĩtina wa ngalĩko ya ũlei kwĩtha ĩnakũlĩtye ene nthĩ matwaĩĩsye maandamano nĩ kenda kũsukuma silikalĩ ĩtheesye ngalama ya ĩũlũ ya mĩkalĩle ĩla ĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini. Leo ni ile siku, ile siku baba alikuwa ameitisha maandamano, na naona watu wamejitokeza kwa wingi, so tunaunga baba mkono. Kenya, vile maisha inaendelea si poa. Enyewe tumefinyiliwa sana. Hapo kitambo ulikuwa ukipata 1000, at least unafanya shopping kidogo, unapata uko na kitu. Lakini saa hii hata ukipata 1000, hakuna kitu unapata. Kĩlingisinĩ kĩĩ, malĩ ya lato mũnene syĩvo ngalĩ, nduka, mĩio ya ene nthĩ nĩyanangwa, vala andũ mbee wa atatũ matiwa nĩ thayũ maandamanonĩ ala matwaĩwe mũsyĩnĩ wa Mũlolongo na vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Maandamano mũsyĩnĩ wa Masakũ no maendee mwendonĩ wa saa 1, vala ene nthĩ maendee na ũsembany'a na maovisaa ma volisi na atandĩthya malasimĩka kũvinga mawĩa moo kwĩ tene. Kusema kweli, hata hii maandamano imeathiri kazi yetu. So kile tunaomba, wakae chini, waelewane. At least hii high cost of living ndio inafanya raia, kila mtu, mwananchi anaumia. So, si unaona maduka yote imefungwa na Machakos inakuanga ya amani, lakini ukiangalia pande ile ni moto. Gari kama hii sasa kupita pale ni shida. So, si unaona sasa pande ile? Na askari wote wameenda pande hii na pande hii, lakini watu, mambo ni mabaya sana Machakos. So tunaomba tafadhali wale wahusika. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masako. Nakw'o kũya Mombasa, maovisaa ma volisi nĩmavalany'a mĩatĩanĩo ĩla yatwaĩw'a kauntinĩ ĩsu nĩ imwe sya ndongoi kyamanĩ kya ODM, makundi mate ma kĩsilikalĩ na ene nthĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Amwe ma ene nthĩ nĩmeekĩwa mbĩnĩ nĩ maovisaa ma volisi, vala ndongoi syalasimĩka kũvika kĩsesenĩ kya volisi kya Central kũmaumya ene nthĩ asu ala meekĩwa mbĩnĩ. Angelina Musee nũkũtũelesya. Nĩ ũndũ maũndũ me ilĩ ĩtina wa maovisaa ma volisi kauntinĩ ya Mombasa kũvalany'a mĩatĩanĩo ĩla yaatĩĩwe nĩ ndongoi sya ODM, makundi mate ma kĩsilikalĩ o vamwe na ene nthĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa. Mĩatĩanĩo ĩĩ yatwaĩwe isionĩ kĩvathũkany'o vaa kauntinĩ ya Mombasa, vala maovisaa ma volisi meethĩwa na kĩvalũa kyũmũ kũvalany'a mĩatĩanĩo ĩĩ. Ndongoi sya ODM vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩsyaweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kũvatwa mwanya wa kũtwaĩsya maandamano aa kyokonĩ kya ũmũnthĩ kwa kĩla makũweta kana nĩmanaandĩkĩte valũa maovisaa ma volisi kwĩ tene. Na maofisa wa usalama tuliwaandikia barua, Mheshimiwa Faki aliwaandikia siku tatu zilizopita. Leo alfajiri, saa 2 wanaleta majibu ya kwamba maandamano yamekataliwa. Hii ni mambo ya kusikitisha. Hii ni haki yetu ya kutembea, kukemea kile kero ambalo liko katika akili zetu, liko katika nafsi zetu, lile ambalo linakera wananchi wa Kenya, la hali ya maisha kuwa magumu. Kutoa barua kwa polisi huwa ni notification tu, kuwaelezea kuwa tutakuwa mahali fulani. Si lazima wao waseme tuende ama tusiende. Hiyo si kazi yao, kwa sababu katika katiba tumeruhusiwa kuandamana. Mombasa kuna amani, watu wana amani. Maendeleo ni haki ya wananchi, maandamano ni haki ya wananchi kuandamana. Na leo tunataka tuseme kitu kimoja. Wakataka wasitake, tutaandamana kwa sababu kwa ile barua tumewapa, si kwa kuomba ruhusa, it's just notification. Ndongoi ii nĩkũweta kana vayĩ na vata wa maovisaa ma volisi kũmavata kũtwaĩsya maandamano kwa kĩla makũweta vayĩ na syĩko sya ũvungũlu wa mũuo katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa. Mambo haya ni maajabu sana. Ati askari anasema siwezi kupokea barua kwa sababu sijavaa uniform Jumapili. Tumepelekea barua, mpaka leo wameleta barua saa 2 kwa maandamano yamecanceliwa kwa ajili ya security reasons. Mombasa kuna amani. Mimi nataka kuwaambia askari wetu, mahali ambako kuna shida ni Boni Forest, mahali ambako kuna shida ni Kapedo na sehemu zingine. Waende huko, ndio mahali ambako kuna security threats. Na kama chairman wa ODM Mombasa, nashtumu sana jinsi polisi wanavyofanya operation yao. Mi nafikiria hatuhitaji polisi ndani ya mji. Kuna miji tele, kuna balaa tele, security issues ziko kubwa kubwa ndani ya Kenya. Kwani waje kufanya Mombasa? Watu wache sisi tutimize haki yetu kama Wakenya kuandamana na kueleza yale yanayotugandamiza sisi. Ĩngĩ ndongoi ii nĩkũthingĩlĩla kana syĩ na aki ya kĩkatiba kũtwaĩsya mĩatĩanĩo, maenda ene nthĩ kwĩyumĩlya kwa wingĩ nĩ kana kũkwatĩane namo kũtwaĩsya maandamano aa ta nzĩa ĩmwe ya kũsukumĩsya silikalĩ kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Mingi sana wanafinya Wanakenya. Kwa hiyo Wanakenya, mahali ambapo mpo, msiseme tu ati viongozi, oh, viongozi hawakutoka maandamano. Nyinyi nyote ilikuwa inafaa muwe hapa, na maandamano mazuri ambayo mweza kufanya pia, kaeni nyumbani, musiende kazini, akose mahali pa kucollect ushuru. Twajua Mombasa, especially on the island, usalama uko sawa kabisa. Kule mahali kuna shida ni sehemu za magodoroni na kwengineko ambako watu wanakula madawa ya kulevya. Tunamwambia OCS kwamba kuandamana ni haki yetu. Kujulisha polisi ni procedure tu kwamba lazima uwajulishe. Na jana, kama mtakumbuka, IG mwenyewe alisema kwamba wale ambao wametoa notification hawataondolewa, hawatasimamishwa. Twashangaa kwamba leo saa 2 asubuhi anatuma barua kusema kwamba amepiga marufuku maandamano. Kwa hivyo sisi tunamwambia kwamba Last week Friday tulimwambia kwamba tutamshtaki na makaratasi ya kwenda kotini yanaendelea kutayarishwa. Kwa hivyo na hii pamoja nayo pia tutajumuisha kwamba zote ziwe ni kesi moja, tuhakikishe kwamba tunadai haki yetu ya kikatiba ya kuandamana wakati tunapotaka. Ĩtina wa mĩatĩanĩo ĩĩ, ndongoi ii nĩsyaelekela kĩsesenĩ kya volisi kya Central kũmaumya ene nthĩ ala maĩkĩwa mbĩnĩ kavindanĩ ka maandamano asu. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Nĩ ĩvinda ya ateti ala methĩĩtwe maivanĩĩa kũtwaĩĩsya maandamano ma kũvalany'a mũuo makethĩawa maikwĩthw'a mũio wa kũĩva ngalama ethĩwa maandamano nĩmekwete wanangĩko wa malĩ, wasyo, ikw'ũ kana andũ kũũmĩa. Ũũ nĩ ũneeni nĩ wa mũyũmbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, ũla ainengane ngelekany'o ya maandamano ma Wakatatũ ũũ wa ũmũnthĩ, ngwatanĩo ya kĩũteti ya Azimio Oka, ala maete wanangĩko mwingĩ. Waweta maandamano aa ta methĩĩtwe mena ithokoo na kaũ, kũete ĩkw'ũ, wanangĩko wa malĩ, wasyo, katĩ wa maũndũ maingĩ ala ũkũweta. Ala meũtongoesya methĩĩtwe maitũmĩa mbũlĩli kũvalany'a mũuo wa Akenya. Ken Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mutuse, ũla wĩ mũlengonĩ wa kĩũteti wa Kenya Kwanza, aineena kya mbee nĩwakosoa vanene maandamano ala matwaĩwe nĩ itui sya ngwatanĩo ya Azimio Oka na atei moo isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa nthĩ ya Kenya. Kumana na wanangĩko wa malĩ, mawalany'o ma ũkui ta lelũ wa expressway na andũ kauta kũtiwa nĩ thayũ. Vaa wĩta maandamano ala methĩĩtwe maitwaĩwe nĩ Azimio Oka ta methĩĩtwe maithi ũvathũkany'o na mwolooto wa maandamano ũla ũnenganĩtwe katibanĩ ka nthĩ ya Kenya. Kwĩ tofauti ya maandamano ma kũtetea haki na ũng'endilĩ wa kũyĩa andũ syĩndũ ila syoo na kwanangany'a malĩ. Kĩla twoona ũmũnthĩ ũũ katĩ ka nthĩ ya Kenya kũndũ kwingĩ, kwambĩĩa mũlolongo SGR, o na kũndũ kwingĩ katĩ ka nthĩ ya Kenya, ti maandamano ma kũtetea haki sya andũ, na ti maandamano ma kũtetea ngalama ya maisha ĩthee, ĩndĩ nĩ ũng'endilĩ wa kwanangany'a malĩ ya andũ na kũya malĩ ya andũ. Na twenda ũkũlya atongoi ala mekwĩta maandamano kuma yu kũendeea na mbee, methĩwe matonya kũcontrol supporters syoo nĩ kenda syĩkanange malĩ ya andũ na syĩkanange malĩ ya lato mwingĩ ya nthĩ ĩno ĩla tũsovetye kwa mavinda maingĩ. Nũndũ vaitonyeka atongoi kwasya kana twenda tũole ngalama ya maisha na maendeeo ala mekĩtwe nĩ silikalĩ, wĩsa ĩthĩa na andũ ma mbene wĩsa ĩthĩa nĩmekwanangwa. Vala no myei kauta mĩvĩtũku, mũmbunge wa Mbeere North Geoffrey Ruku wathakisye mũswada mbungenĩ wĩna maendekethyo ma ũndũ maandamano ma mũuo maĩle kũtwaĩw'a. Mũswadanĩ ũũ aendekethya ngalama yonthe ĩkaumĩlaa ĩvindanĩ ya maandamano kũthĩnĩkĩwa nĩ mũndũ ũla ũtongoesye maandamano aa. Mutuse wakwata mbau mũswada ũũ aiweta ngwatanĩo ya Azimio Oka ta yaĩle ũkua mũio wa ngalama ĩla yakũsĩwa maandamanonĩ ma Wakatatũ ũũ na maandamano angĩ ala meĩsa kũtwaĩw'a. You cannot reduce the high cost of living by vandalizing that which already exists. You can only reduce the high cost of living by producing more to add on what is existing. And therefore, even as we do this, the criminal justice system must now set itself into action so that those who called for the demonstrations, number one, are given the bill for all things that have been destroyed so that they are able to pay. And as we move forward, that must be the direction. We have seen a bill proposed by the member for Mbeere now requiring that if you organize for demonstrations, people lose lives and people lose property, you must be willing to compensate for those losses. And this is the direction that we must go, because every right that is given in the constitution must also be accompanied by appropriate responsibility, and we cannot allow anarchy to reign in our country. Ĩũlũ wa kĩĩ, Mutuse aiweta maandamano ta meũkĩta kwongela mũio thĩna wa ũkwati ũla nthĩ ya Kenya yendee kwĩsĩla. Vala ĩkosoa nzama yĩ mwanya ya ũneenany'a ya Azimio Oka ĩla yasakũĩtwe kũmantha ũsũngĩo wa mathĩna ma ngalama ya mĩkalĩle, maũndũ ma IEBC katĩ wa maũndũ angĩ kauta kwa kwĩvetanga mesanĩ ya ũneenany'a na nzama ya Kenya Kwanza. Wendekethya masyoke ũneenany'a nĩ kana kũmantha ũsũngĩo kwa vamwe. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩtavya andũ ma Azimio kana twĩ tayarĩ kũneenany'a kĩndũ kya IEBC, o na ngalama ya maisha, matũetee formula yoo, tũmatavye formula ĩla twĩ nayo, maũndũ monthe ala mekwenda. Twĩthĩĩtwe twĩmea kana kĩla ĩvinda twĩ ready kũneena. Na nĩmo mevetangie mesanĩ, kũmaanisya kana mũvango ũũ wa woo ũla mwĩanĩu nĩ wa ũng'endilĩ na kwanangany'a malĩ. Na nĩtavya Akamba maitũ nĩmea kana Mũkamba nĩ mũndũ, kĩla mbaĩ yĩ mũtuo ũla wayo, na Akamba ti andũ ma kaũ. Na tũsisye tũikese kũtindany'a na kũndũ tũkũndũke. Na maandamano, nĩmaĩle nĩ kũũngama nĩ kenda ethĩwa kwĩ mathĩna ala mekw'o Kenya, andũ makaneenany'a, makaneenanĩsya mbungenĩ, makekala nthĩ, ethĩwa nĩ syama sikaneenany'a, nĩ kenda tũkamantha nzĩa sya kũmina mathĩna ala mekw'o kũte kũtũmĩa ing'endilĩ syũthĩe andũ na syũaa asikalĩ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Makĩndũ, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Ken yĩtũnenga ĩvuso tũthi ũthyũmũonĩ wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtũsyokethetye. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sova set ũsyonaa siitwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ, lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambinĩanĩsye o vandũ. Naĩ fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyeũ ĩno nĩvingũe server yakwa. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Yu wendaa ĩ. Ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩna? Myei ĩtatũ. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalwa nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333 kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Seũvya maisa na insurance. We nĩwĩsĩ kana kwĩna mĩtalatala ya kũatĩĩa kũĩvwa ĩla ngalĩ yaku yakwata mbanga, yanangwa, kũywa kana kũũmĩsya? Manyĩthya volisi mĩtũkĩ no kana kũnengwa valũa wa kũweta. Manyĩthya kambuni ya insurance kyonthe ĩũlũ wa mbanga, kũũmĩa, wasyo kana wanangĩko ũla ũũkonanw'a na ngalĩ yaku kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyeka. Kambuni nĩkũĩkĩĩthya maũvoo asu na kũĩkĩĩthya mavalũa aa: ũvoo wa ũla wosete insurance, mavalũa ma kũandũa ndivi, valũa wa livoti ya volisi, vamwe na driving license ya ndeleva. Kwatĩanĩa na athũkũmi ma insurance ta maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli, kũthũima na kũĩkĩĩthya wasyo vamwe na kumya livoti syonthe ila syĩthĩwa sya vata. Ngalĩ yaku nĩkwĩkĩwa ũkunĩkĩli na kũmanyĩka kĩwango kya wanangĩko. Kambuni ya insurance nĩkũnengane notice vamwe na lũũsa wa kũseũvw'a kwa ngalĩ yaku garage. Na ethĩwa ngalĩ yaku nĩvĩtĩte kĩwango kya kũseũvw'a, kambuni ya insurance nĩkũĩva kĩla yaĩlĩte. Ovisaa wa kũtala lato wa ngalĩ kana motor assessor nũkwĩka ũkunĩkĩli ethĩwa ngalĩ yaku nĩseũvĩtw'e ũndũ yaĩlĩte ĩtambĩte kũtũngĩwa mwene. Yu nĩwamanya. Ũvoo ũũ watwa kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Kaunti ya Kitui nĩ ĩmwe ya kaunti ila itanakũsĩĩwa mĩatĩanĩo, ĩndĩ maũndũ ma ũkui na mũno wa matatũ ila ithũkũmaa nza wa kaunti ya Kitui syĩvo matatũ sya kũthi Ilovi, Masakũ na Makueni nĩ syakwata ũkũno mũnene kumana na mĩatĩanĩo ĩla yatwaĩw'a kauntinĩ isu kwa kũvĩngĩĩsa vanene ũkui vala syalasimĩka kũũngama kĩwanzanĩ kya ũkui Kitui vate kũthũkũma. Kwĩanana na athũkũmi ma sacco kĩvathũkany'o mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmaweta kana vena vata vata wa silikalĩ kũtwaĩĩsya ũneenany'a na ngalĩko ya ũlei na kũmina mĩatĩanĩo ĩla ĩendeeyete isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, kwa kĩla maweta mwene nthĩ ta ũendeeyete na kũũmĩa vanene. O na ũu wĩ o vo nĩ kana maũndũ ala angĩ ma ũtandĩthya Kitui nĩmaendeea o nesa vate nduuthĩ. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ene nthĩ kauta nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo isionĩ kĩvathũkany'o va nthĩ ya Kenya, kwĩanana na mwamũlo wa ndongo sya ũlei, kaũntĩ ya Kitui kĩkĩ na kũsĩĩwa, ĩndĩ maũndũ ma ũkui na mũno matatũ ila ithũkũmaa kuma mũsyĩnĩ wa Kitui kũthi Ilovi, Masakũ na Makueni nĩsyalasimĩka kwĩkala ĩvianĩ mũthenya w'onthe kumana na mĩatĩanĩo ĩla yatwaiwe isionĩ isu. Amwe ma athũkũmi ma sacco ila syakwata ũkũna Kitui nĩmaweta kana nĩ wasyo mũnene kwoo kumana na mĩatĩanĩo ĩsu, na yu ndongoi katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei nĩsyaĩle kũtwaĩsya ũneenany'a kũmina mĩatĩanĩo ĩĩ na ĩla yavĩngĩĩsa ũkui. Leo tumepitia changamoto mingi sana leo. Kutoka asubuhi. Kutoka asubuhi tumekuwa hapa. Kazi imesimama kabisa, kusema ule ukweli. Unaona hata hii gari yangu hapo imeingia hapo saa 4. Hiyo hapo. Na watu waendi Nairobi. Wanaogopa hii mambo iko huko. Matatũ imwe na ila itwaĩsyaa ũthũkũmi nza wa kaũntĩ ya Kitui nĩsyalasimĩka kwosa nzĩa sya mĩkato na kũthũkũma mataũninĩ ala me vaa kaũntĩnĩ ya Kitui. Hata sisi tunaenda ile kuriski tu. Juu hatuwezi kosa kuenda, tukikataa tunalala njaa, watoto wanalala njaa, kuna shida ya school fees. Kwa hivyo sisi tunaomba hii serikali mupatane, musikizane, Tinga ukubali matokeo, mafuta iteremuke, mambo yaendelee mzuri. Juu sasa kumeharibika bwana. Unga ianguke. Na unga kama itaanguka, ianguke bwana. Ĩngĩ nĩmenda silikalĩ kũtheesya mathooa ma mauta ĩvindanĩ ĩĩ ngalama sya mĩkalĩle siendee na kũvinyĩĩa Akenya aingĩ. Sasa angalia hapa, hakuna kazi hapa inaendelea hapa, tukiangalia hapa. Hata parcel ni hizi hapa. Hatuwezi tuma, hii ni mali ya watu iko hapa. Ingine inaweza haribika hapo, hiyo gharama utalipia vipi hiyo gharama leo? Na sisi tunategemea kwa uchukuzi hapa. Ile kitu tuko naye ni kuumia, tunaumia katika hii sekta yetu ya matatu. Na hii ndio tunategemea. Sisi ndio wenyeji, sisi ndio tulifanya kila kitu yote. Kwa hivyo tunangojea wateja wakuje. Kwa hivyo sisi tunaomba mkubwa wetu Bwana Ruto atuangalilie maslahi tafadhali. Atuanguzie unga, mambo ya mafuta, uchumi wetu uendelee. Na tunampenda. Sisi ndio tumchagua. O na wĩ o vo nĩ kana matatũ ila ingĩ ithũkũmaa isionĩ kĩvathũkany'o kaũntĩnĩ ya Kitui nĩsyathũkũma o ta tene, vala nao maũndũ ma ũtandĩthya Kitui maendeea o nesa vate nduuthĩ. Na wakikuja hapa Kitui, kazi tutachapa kama kawaida. Hii ni Kisii. Sisi huku. Hata waandamane, wasifanye waandamane, sisi kazi ni kuendelea. Tutafanya kazi kwa sababu hatuwezi kosa kukula. Lazima tukule na maandamano, mwenye anataka kuendelea aendelee. Kuuliwa kwa mtu kujitokeza tu kujifanyia makosa kwenda kuandamana. Angekaa kwake afanye kazi zake, aendelee na familia yake, angeuliwa. Yeye ndiye ameleta hiyo mikosi yote. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma mũsyĩnĩ wa Kitui, nĩ Onesmus Kyalo. Mateleva ma ũkui wa ngalĩ sya ũkui wa matatũ sokonĩ wa Matuu nĩmaleana na wendekethyo wa kũsyoka sukulu, maiweta mavinda ta methĩĩtwe me momũ kumana na wongeleku wa ngalama ya mĩtũĩle, na vala meũweta ta mena mawĩto angĩ ma kĩ-mĩsyĩ ala maĩlĩte kũnengwa ũito, amwe mayendekethya silikalĩ kũmaĩvĩa ndĩvi sya kĩsomo kĩu, angĩ kũweta ta mena myaka mingĩ na ũtũĩka malelũnĩ, na kwoou vai na vata woo kũsoma. O ĩngĩ nĩmeũtalany'a wasyo na kũkũnĩka kwa viasala kumana na mũkomo wa mateleva o vamwe na maandamano ma Azimio ala matwaĩw'a isionĩ mbingĩ sya nthĩ ya Kenya, ĩndĩ nĩmeũkwata mbau maandamano asu. Ben Mũsaũ nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa silikalĩ kwĩsĩla mũvea wa ũkui kũtangaasa mateleva ta maĩlĩte kũsyoka sukulu, mateleva nĩmatwaĩĩsye mũkomo isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya maileana na ĩtambya yĩĩ. Ava sokonĩ wa Matuu meweta ĩtambya yĩĩ ta ya kũmavinyĩĩa, maitũla mũtĩ minista mũveanĩ wa ũkui Kipchumba Murkomen nĩ kwondũ wa ĩtambya yĩĩ. Issue ĩsu ya kũsyoka sukulu, nĩtwona iete challenges, because nĩtwosete mavalũa, kĩla mũndũ ena mavalũa, but nĩkethĩwa yĩna challenge nũndũ kũsyoka ĩngĩ sukulu, yu ĩsomethya kana, kana ũsyoke ĩngĩ ũthi ũkasome. Kwoou kwa maoni, kwa woni wakwa nĩ kana twaĩlĩte tũsyoke ĩngĩ sukulu, twaĩlĩte endeea na kũrenew o mavalũa ũndũ tũnarenew. Ethĩwa ve maũndũ angĩ, silikalĩ nĩvikĩĩa na ũsianzya nesa. Wĩsa ĩthĩa tũyavinyĩĩe mũno nũndũ economy nayo yĩ ĩũlũ. Thĩna ũla wĩ vaa nĩ ũmwe. Ũndũ Kenya ĩkalile ũmũnthĩ, na mwana wa sukulu ĩ. Ndio mwana kusoma. Na mtoto ategemea kufanyia kazi. Eh? Unajua ni wa sukulu. Ndio kale more than 30 years. Eh? Sana msoma chao. Surely you people. Eh? Ndio is our issue, hizo hata mmoja. Na wani support. Mateleva aya meweta ta avinyĩĩku na ta mena mawĩto angĩ, na vai vata wa silikalĩ kũendeea na kũmongela mũio. Kũsyoka sukulu ĩngĩ ngasomea na family na nĩvo. Ũsu nĩ wasyo. Kĩtumi nũndũ nasyoka sukulu andũ aa makonetia maia kyaũ. Nasyoka vaya sukulu, ti aĩ ngaĩwa mũsaala wa kũmaĩthya me kyaũ. Me kũu mũsyĩ nakwa nĩ sukulu. Ũu nĩngwona vau. Velokite newa ĩla ĩthaĩ online. Mũndũ akasoma online. Kũu nĩ kũtũtũnga na ĩtina, theatre. Titia mwana wa kĩlasinĩ, nakwa ndisyoka ĩngĩ kĩlasinĩ. Na nĩtha nĩndee na nango mbesa na sukulu. Sukulu tũsyoke ĩkũthĩna, nũndũ tũimanthĩa school fees. Tũimanthĩa syana school fees. Syoka sukulu na experience ya myaka 30 na. Kũu tũkũtũtosya, andera tũtosya. Kavindanĩ kau nĩmeũtala wasyo kumana na mũkomo ũyũ, maiweta kũkũnĩka nĩkwĩtha ene nthĩ matanavikĩa na ũtambũka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ kũatĩanĩa na maandamano ma ngalĩko ya ũlei Azimio One Kenya. Biashara ti nzeo nũndũ ĩno vyũ nĩendie na nakua ĩvinda ĩasa na mesa ũtheo mpaka saizi sya kalakala nĩte na andũ nesa. Navikĩe ũkomoka nĩendete Ilovi, lakini kũvikĩĩa oyu nĩ vaa matu wethĩa savalĩ ndĩendeka. Ethĩa newa ithokoo isingĩvie na kũitwaa malĩ ĩno kũu. Tũtalĩte losses. Kuma ũndũ twamũkie tũtalĩte losses. Maandamano ũmũnthĩ, lakini ithyĩ twĩ na maandamano. Although wĩa wĩ mũnini, abiria maitũ nesa, lakini tyo twĩkasĩte nengĩ tũmanthe kya ũya. Ĩvuko yĩkomaa. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mbee wa ene nthĩ 8,000 nĩ matetheka na mĩng'eto kana sand dams ilĩ na ila ikũmatethya na kĩw'ũ kya kũtũmĩa ũĩmi, myako, kũng'ithya indo o vamwe na mavata kĩvathũkany'o kĩsionĩ kya Kavainĩ, wodinĩ ya Kyomethana Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Nĩ mĩlati ya ngalama ya mbee wa milioni 8 na ĩla ĩnakiwe nĩ shirika yĩte ya kĩsilikalĩ ya Rotary Foundation yĩ mwamba na ĩla ya Africa Sand Dams Foundation, o vamwe na mashirika angĩ vala mĩnanda ĩĩ yanengeleelw'a kwa mwene nthĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Lina Mũsangi na mwandĩki witũ wa maũvoo. Onena na kameme kaa, mũũngamĩi wa ĩshirika yĩĩ ya Rotary Foundation, Leonard Ithoni, waweta kana ĩshirika yĩĩ nĩyakie ene nthĩ mĩng'eto ĩlĩ wenda sand dams ũsĩnĩ wa Masaani kĩsionĩ kĩĩ kya Kavainĩ. Mĩradi ĩla ĩkũtethya ene nthĩ mbee wa 8,000 kĩsionĩ kĩĩ o vamwe na mawĩthyũlũlũko. In my district, we have close to 140 clubs, and each of them carries out projects in the communities, and we're here at one of them. This is being carried out by the Rotary Club of Embakasi that meets in Nairobi, Kenya. And they have constructed two sand dams at a cost of over $80,000, two dams that trap the water from the seasonal rains, and these waters are now extracted by the communities for use in their homes and in their gardens. Ĩthaũnĩ wawete ĩshirika yĩĩ ta ĩendeesye mĩlati ĩngĩ ta ĩĩ ya kwakĩa ene nthĩ mĩng'eto, na vala mbikĩa yu mavikĩĩe kwaka mĩng'eto 130 isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Rotary in this district is carrying out over 130 such projects using funds from the Rotary Foundation, which supports the community projects that we do. Nasya nthĩnĩ wa Kitui County, ndonya kwasya mĩng'eto ĩla tũvikĩte vandũ va kũtetheesya community kwaka, ona kwa oyu nĩ zaidi wa 250. Na ithyĩ tũtĩ na limitation kana tũi na mũvango wa kwasya namba ana nĩyo yaĩlĩte ũvikĩa vandũ ya mĩng'eto nĩyo yaĩlĩte kwakwa nthĩnĩ wa Kitui County. Ithyĩ kĩla twĩkaa tũthũkũmaa na ikundi. O ta ũu nĩwongela kana nĩmatwaĩsyaa mĩlati ĩngĩ ũtee na ũthĩnĩkĩa thĩna wa kĩw'ũ, o ta ũndũ ũkũelesya. The projects we do are not only in the water sector. They're in seven areas of focus, which includes other areas of the environment, economic empowerment, mother and child, disease prevention, literacy, and so on. And each club has the freedom to choose the areas in which they perform. We have come together here with a number of clubs from my district for benchmarking, to see how we can learn from this project, to see the possibility of scaling up, so that instead of doing two dams or four dams, we consider a bigger impact, coming together as many clubs, doing 10, 20, maybe in 50. Ene nzĩ ala matetheka na mũlati ũũ nĩmaelesya kameme kaa ka Mũtongoi kana nĩmatambũkaa mĩendo mĩasa kũmanza kĩw'ũ, nĩmatũngĩe ĩshirika yĩĩ mũvea. Kĩw'ũ kĩĩ kuma vano kũvika kwanyu nĩtũmĩaa 15 minutes ngũvika. Kũu nĩtava kũatha na kwosa. Kũu nĩtwovaa vakuvĩ. Na kĩla tene nĩnatavaa kilomita 4. Kwĩthĩa nĩthi vandũ vaasa. Nauma kĩoko ngenũka ĩkoo. W'o kwĩthĩa o na ndivũa kũkũla. Ĩndĩ kũu nĩvũaa. Na nĩnyithasya kũmĩtĩ kwĩ vau kwa nyie. Teku vathithĩte mũno nũndũ wa kĩw'ũ kĩĩ. Na inũmbaa mavali ma kwaka kũnyũmba vau kwakwa ku nũndũ tenenĩ wĩnaĩ vo, ũnaĩ kwavalũkangie nĩ mathĩna ma kĩw'ũ. Ithyĩ tũtethekete na ti katethya koka. Kĩw'ũ kĩĩ kĩtethetye ndũa itatũ, wĩnzie iilĩ, kũũ tũngĩ twĩ Kavainĩ, mũvaka Ĩkũtĩ kũũ, na vandũ vangĩ vetawa Syĩmũ, na Ndiũnĩ, na Kavainĩ, na Masaani. Yu andũ asu monthe matavaa kĩw'ũ vekũ? Na andũ asu ku moi maokokie, ti kya mũndũ ũmwe, nĩ kya andũ monthe. Na ithyĩ twonaa twatethekie vyũ. Nũndũ ta yu mama ũu ũu waweta, mang'oi aĩ manathasya kĩw'ũ ku, wona ta makame kuma nzĩa syavĩtũ. Tũtinamba kũtetheesya kĩkundi kĩĩ, manethĩaa no ta meũlatya kĩw'ũ kuma vaa ta kilomita 5, na saa ingĩ nĩmatonya ũlatya kĩw'ũ na mathi ku maithi kwĩthĩa ve na mĩolyo na andũ aingĩ mekũtava kĩw'ũ kĩu. Na ũtĩthĩa ona mũndũ neũkua saa ingĩ masaa ta 7. Saa ingĩ ona amwaitũ nĩmanavikia vandũ va kwĩtha maikoma ku. O ta ũu nĩmaweta kana kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũmatethya mũno nthĩnĩ wa ũĩmi, myako, kũng'ithya indo vamwe na kũkĩtũmĩa mavatanĩ angĩ. Kĩw'ũ kĩĩ ĩla kĩvo, maũndũ maingĩ mololoie, nũndũ wathi o kũya mĩsyĩ, nũkwĩthĩwa amwaitũ, anau, no meũtava o kĩw'ũ kĩĩ makavanda o mboka ila kitchen gardens. Wasisya, kwĩ na aĩmi oyu vaa mavikĩte vandũ va kũtũmĩa kĩw'ũ kĩĩ vyũ. Kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũtũmĩka nthĩnĩ wa myako, maũtheu kũya mĩsyĩ, nũndũ ĩla twaaka mĩng'eto, mũng'eto wĩthĩaa vu vakuvĩ ve o na kĩthima. Yu kĩw'ũ kĩla kĩ nthĩnĩ wa kĩthima nĩkyo matũmĩaa kwa maũndũ mũno mũno ma vaa kĩ-mũsyĩ. Ĩseso ya kũmakĩa ene nzĩ mĩng'eto vala mbikie oyu, ĩshirika ya African Sand Dam ĩvikĩte kũmakĩa ene nzĩ mbee wa mĩng'eto 600 kuma kauntinĩ itatũ sya Ũkamba, kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana nĩmokitana na mang'alata. Kũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. By the way, mũsyaĩĩsya, no kwĩthwa ndũseng'a mĩng'eto nĩyo kyaũ ĩla ĩtawa sand dams. Akamba ma Kitui mamĩtaa mĩng'eto, namo ma Masakũ masyĩtaa ngome. Tũiendeea nĩ kana mwene kĩvĩla wa sivitalĩ mũnini wa Kĩtũndũnĩ Health Center kũya Kathianĩ kauntinĩ ya Masakũ, Paul Mũindi, nĩwaweta sivitalĩ ũsu wĩna ũnyivu wa athũkũmi kumanwa na kĩla waweta sivitalĩ ũsu wĩna mũthũkũmi o ũmwe ũla ũthĩnĩkĩaa ũtalo mũnene wa awau ala mavikaa sivitalĩnĩ ũsu, na vethĩĩtwe na thĩna mũnene ĩla ndakĩtalĩ ũsu wetha atekw'o kwa kwĩtha malasimĩkaa ũvinga sivitalĩ ũsu kũvikĩĩa asyoke. Paul nĩwaelesya sivitalĩ ũsu ndwĩ nyũmba ya amwaitũ ya kũtethekea o ũndũ ũmwe na ya ithimi kana lab, aiweta ĩla amwaitũ metha na vata wa kũtetheka malasimĩkaa kũenda sivitalĩnĩ wa Kathianĩ kana Masakũ, vala nĩ mwendo mũasa, na amwe moo nĩmaasya thayũ ĩla me nzĩanĩ. Paul nĩwekaĩla silikalĩ wa kaunti ya Masakũ yongele matakĩtalĩ vamwe na kũmakĩa nyũmba ya lab na maternity nĩ kana kũolangĩla mwene nthĩ thĩna ũsu. Boni Mũtĩsya nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Paul Mũindi aweta kana methĩĩtwe na ĩvinda yũmũ mũno sivitalĩnĩ ũyũ kwa ĩlungu ya myaka ta 3, vala yu wendekethya mathĩna ala mekumbĩlĩte sivitalĩ ũyũ ta ũnyivu wa matakĩtalĩ ũvikĩe na ũthĩnĩkĩwa na kwĩtana ene nthĩ aya. Nasya kĩla ngai ya serikali witũ, na mũno serikali wa county, nĩ twĩna understaffing over myaka 3. Mũtetheesya wa ndakĩtalĩ ũla twĩ nake in charge kuma retire, twĩthĩĩte titaete wongĩ mũtetheesya. Na thĩna ũsu nĩwĩthĩĩtwe vo ĩvindanĩ yĩu yonthe. Ũkethĩa yĩla staff ũla twĩ nake o ũmwe wathi meeting kana reporting, nĩkwĩthĩwa na monthly reporting kana o seminars, sivitalĩ ũtiawa wĩ mũvinge. Yu ndakĩtalĩ ũla wĩ vaa avikĩa na ũthyũmũa kana kũthi maũndũnĩ angĩ, sivitalĩ ũyũ ũvikĩa na kũũngamya maũndũ maw'o, o yĩla vau mekwĩthwa maenda ũthĩnĩkĩwa, na ũkwĩthwa wĩ ũnyamao mũnene kwa ene nthĩ ma isio ithi. Twĩsaa kwata assistant kana reinforcer kuma sivitalĩ wa Kĩtũvũ. Na ĩla twakwata reinforcement, sivitalĩ ĩkalaa ĩ mũvinge. Oyu ta syumwa ilĩ nthelu, ve mwaitũ ũnaadimitĩtwe Masakũ. Na anethwa ayũka clinic va sivitalĩ ĩvinda ndakĩtalĩ ũla twĩ nake ũnaĩ leave. Ĩndĩ nũnookie mũthenya wa mbee, wa kelĩ, wa katatũ ayĩnũka. Mũthenya ũla nĩnaneenie nake, we anambĩie akoka sivitalĩ ĩla kũkethwa ndakĩtalĩ. Weethĩa ũyũ ti o thĩna. Mwene kĩvĩla ũyũ akũlya vethĩwe nyũmba ya ũthimĩa ũwau kwĩthĩwa vate na vandũ va kwĩkĩwa ithimo. Nĩtwĩthĩĩtwe tũte na lab ĩla wesa ĩtha na thĩna wa kũthimwa. Nũtonya ũrifaiwa Kathiani kana Masakũ, na nũtonya ĩtha thĩna waku no serious. Kwoou kĩtambo wĩse ũkwata tikiti ũkũtwaa Masakũ kana ũkũvikya Kathiani, wĩthĩa no ũendee na kũũmĩa. Thĩna wĩkũmbĩlĩte sivitalĩ ũyũ wĩkwataw'a nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ nĩ nyũmba sya mwaitũ sya ũtethekea, ila wendekethya ivikĩe na ũminwa, iweta ta syambĩĩie kwakwa, ĩndĩ iyaĩsa ũvikĩa na ũminwa. Thĩna wa mama ala maito, twĩ na maternity wing ĩla yatiiwe o ĩte nthelu na ĩtatũmĩkaa. Ndakĩtalĩ witũ nũtataa o na akũtetheesya rumunĩ ũla wake ũthũkũmĩaa, aiĩte kĩtanda vo nĩ kana atetheesye mama ũla ũtatonya kũvika mbee. Kwoou nĩtwĩthĩĩtwe na thĩna ũsu myaka mingĩ, ĩndĩ kethĩwa silikalĩ nĩyĩw'a ũkayo witũ, ĩkatwongela ndakĩtalĩ, na ĩkatũminĩa maternity wing, na ĩkatũminĩa lab, ve o rooms sitonya kũpreparewa sikatw'ĩkĩthw'a lab, twĩthĩwa twĩ atetheku. Yu thĩna mũnene nĩ kwĩthĩwa metambũka masivitalĩnĩ ala mekũasa na kũtũmĩa ngalama nene kavindanĩ kala sivitalĩ ũyũ wĩ kĩsionĩ kyoo ũteũthũkũma, vala ve na mathĩna maingĩ o yĩla waĩlĩte ĩthĩwa ũimatethya. Na ĩndĩ ũsu ti ũkayo wa Kĩtũndũnĩ, nũndũ sivitalĩ ya Kathiani Masakũ syĩ vaasa. O vala tũtonyekea vakuvĩ nĩ vau. Ũla tũtethekea ũngĩ vakuvĩ nĩ Kavĩanĩ, na ndwĩ na facility, ndwĩ na syĩndũ syonthe, equipments syonthe. Kwoou kethĩwa nĩ ũndũ serious, no refer Masakũ kana Kathiani. Ĩndĩ ti ũkũlya tũtetheke kuma serikalĩnĩ witũ. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũũvika mũthya, na ndanamba kumaalũka nthĩnĩ wa studio, nĩenda kũsomea amwe ma maũtũmani ala mwatũma kumana na ngewa, na mũno ila sya maandamano twavikĩĩa na kũmũnengelelya. John Mailu, ũla twĩatĩanie nthĩnĩ wa YouTube, awetete kana askari wanatumia nguvu mingi sana na kuleta uharibifu wa mali. Nake Julius Mulio wa Thitani nĩwaĩtye, nĩkũlya maandamano mathele nũndũ nĩmakwananga mali ya mwene nthĩ na andũ kũtiwa nĩ thayũ. Kĩĩ kya maandamano kĩivikĩĩa na kũtethya. Nĩenda ũkũsomea ũtũmani ũngĩ wa mũndũ Saint Albanus Kioko, awetete kana Mutuse anakũnie kura ya yes kũsapoti Finance Bill 2023. Kwoou aeke ũtinda aitũtavya ngewa syake. Kwani aikũna kura ya yes tũtilwe mbesa sya nyũmba? Aneewie andũ ma Kibwezi West tũkomaa mĩtĩnĩ ta malai. Na akaweta ĩngĩ aikũna kura ya yes koti wa mauta ma mĩtoka ũvike 16%. Na nesi nĩtwamũkũnĩie kura. Asu nĩ makũlyo ala mwene nthĩ ũendee na kũlya. Akakũlya ĩngĩ, akaweta ngewa ĩĩ ũũneena vaa tũina vata nayo, eteela 2027 tumanwe naku kurani. Etũtavya ngewa ya aĩ mbaĩ ya Mũkamba nĩ ya mũuo. Nĩ kenda twĩke ata? Athi akakũne kura ya yes kũya mbunge, ekale esĩ 2027 yovaa konani. Na ĩndĩ asu nĩ mawoni amwe maku kwa ala twavikĩa na kũatĩanĩa nthĩnĩ wa Facebook na nthĩnĩ wa YouTube. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũatĩanĩa naitũ nthĩnĩ wa Facebook, nthĩnĩ wa YouTube, twavikĩa na kũnengeleelya vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo, mevo aandĩki maitũ ma maũvoo ala aingĩ mesĩla ĩvinda yũmũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na kũnyw'a tear gas kumana na maandamano ala matwaĩĩw'a isionĩ kĩvathũkany'o, na nũndũ wa kũkũetea maũvoo ũndũ vaĩlĩte we mũsyaĩĩsya witũ nũndũ wĩ wa vata. Sharon Ndinda atwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, kĩwĩoo kĩseo.